Gorngv mbuo zuqc muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv la'haux nyei ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Ih hnoi naaiv la'haux naaiv ninh mv nangc ziangh. Ih hnyangx ninh ziangh mv hnangv da'hnangv hnyangx gitv. Naaiv yie ziux daaih bun mbuo mangc oc. Naaiv mbuo muoz-doic ziex dauh mangc jienv deix se la'haux naaiv, ninh maiv hnangv ba'hnyangx. Ba'hnyangx domh zungh naaiv gitv haic oc. Camv haic nyei, ih hnyangx ninh ziangh mv nangc camv. Ziangh norm baav norm baav ndau deix. Maaih i buo norm dorngx se dongh norm dorngx naaiv, norm ndoqv naaiv ninh ziangh duqv camv deix. Ninh cingx ndau. Ih hnyangx ninh za'gengh zitc camv haic oc. Nor deix nziex guonv zungv aengx maaih deix jaax beiv nzengc ga'fatv, ninh ga'fatv jaaix ba'hnyangx beiv. Weic zuqc ih hnyangx naaiv ndau wuov maiv nangc maaih, maaih mv nangc camv. Gorngv zunh aqv, mv zeiz yie mbuo ganh nyei lorqc, haaix dauh nyei zungv ih hnyangx zungv ninh zungv maiv nangc maaih. Mv nangc gitv hnangv ba'hnyangx, ih hnyangx ga'fatv hlorngx daaih ninh waaic nzengc. Naaiv ndau wuov mbuo buatc biangh ninh la'sic camv, mv gunv ninh jangx mv duqv, ninh jangx mv benx. Naaiv maaih zungh baav ninh horpc maiv jangx naaiv, hnangv ndau zungh naaiv. Zungh naaiv mbuo mangc naaiv yietc norm mv maaih orqc. Ninh biangh hnangv deix. Guonv horpc maiv jangx yietc norm naaiv. Ih hnyangx za'gengh mv maaih camv loh. Naaiv yie dorh zengv mingh sau, dorh zengv meih mbuo mingh mangc diqv dien, sau diqv dien, faaux ziux kaax oc. Haaix dauh muoz-doic qiemx zuqc nyei nor, meih mbuo gunv heuc yie. Maaih camv, maaih โล baav nor zungv maaih nyei beiv, maaih จาน baav nyei beiv. Ih hnyangx mv benx naaiv, bun duqv mbuo muoz-doic nyei dorngx la'haux benx mv benx. Yie mbuo naaiv mangc daaih mv benx oc. Yie mbuo norm deic-bung ih hnyangx lungh hlorngx jorm daaih. Naaiv mv maaih camv mbu'ziex. Naaiv buo hnyangx aqv, ninh se nzueic nzueic nyei. Ih hnyangx ninh mv nangc camv. Ih hnangv lorz gaax duqv haaix diuh nzueic deix, ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc. O, mangc daaih ndau diuh. Mv deix i diuh zungv maaih deix nyei. Mbuo mienh muoz-doic maaih deix zinh ndaangc meih mbuo yiem huaav Laauh Guoqv orqc, maaih ziex dauh baeqv mbuo meih mbuo duqv buatc ziex nyei. Mv baac maaih deix wuov mv hiuv duqv orqc. Mv hiuv duqv se wuov naaiv se la'haux, ninh jangx ga'ndiev guan. Maaih deix muoz-doic yaac maiv hiuv duqv se naaiv la'haux se ninh jangx guan, laaix zoux aengx jangx gu'nguaaic dueiv ninh maeng nyungc setv. Gorngv taux ninh maeng nyungc setv, jangx gu'nguaaic dueiv deix nor se yie mbuo maiv zeiz heuc zoux la'haux oc. Aengx deix naaic yie mbuo heuc zoux lorh gorx. Naaiv la'haux se mbuo mangc daaih ninh jangx ga'ndiev guan naaiv, jangx daaih ninh siqv siqv nyei hnangv nor deix nor. Hnangv nor deix cingx daaih ndau wuov, mbuo cingx daaih heuc zoux la'haux. Aengx jangx gu'nguaaic dueiv diuh se mbuo heuc zoux lorh gorx. Mv diuh se ninh zoux duqv ndie camv. Taux zengv mbuo dorh daaih zorpc zengv ga'naaiv ndaang. Mbuo gorngv mbuo dorh daaih zoux ga'naaiv ndaang, zorpc lai zouv nyanc kuv orqc. Naaiv dongh hnangv yie zungv gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic ninh zoux haaix nyungc ndie wuov, se mbuo dorh diuh daaih longc zoux ndie. Ih hnyangx zungv mv nangc maaih camv. Hnangv maaih lo baav zungv maaih nyei, mv maaih camv. Gaeqv duqv baeqv baav lo bei nyungc. Gorngv taux haaix dauh muoz-doic wuov meih mbuo oix nyei nor meih mbuo gunv heuc yie. Muangx haic dongh hnangv yie juix bun meih mbuo nongc wuov, muangx haic nongc duqv horpc fai meih mbuo aengx oix zuqc, eix duqv zuqc nyei, fai meih mbuo lorz daaih dorh mingh maaic nor meih mbuo gunv heuc yie, yie maaih bun meih mbuo. Se mv maaih ndongc haaix camv aqv orqc. Ih hnyangx ninh mv nangc benx. Mv deix naaiv yietc diuh ninh ga'naaiv biangh nqaai haic. Yietc diuh ninh benx i bei norm, bei norm buo norm nor haic, ninh mv benx camv. Zuangx ninh duqv camv, camv norm. Ndau nqaai daaih. Ih hnangv yie se bieqc mv maengx ndoqv aqv. Maaih janx zuqc bun hnyangx ndau, maaih camv nyei. Naaiv meih mbuo mingh bieqc lorqc oix zuqc dapc zengv hệ thống. Dapc zengv hệ thống. Bung zungv maaih mbu'ziex norm baav. Janx zuqc mv zungh aqv. Bun hnyangx horc gitv, gitv daic maah, ih hnyangx naaiv mv benx naaiv. Naaiv zungv maaih taux 30 norm beiv orqc, yie seix kaax. Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv oc. Mv deix naaiv gorngv guov se ninh zungv jaiz nyei orqc. Ninh zoux jaiz, zoux duqv ndie, caux zengv zoux ga'naaiv ndaang kuv, ninh jaiz nyei. Naaiv deix se heuc zoux la'haux oc. Zungh naaiv bun hnyangx gitv haic nyei maah, mv baac ih hnyangx naaiv ninh mv benx naaiv. Naaiv la'haux ih hnyangx gorngv guov se ninh mv benx camv, benx deix baav. Norm ndoqv. Mv zungh zungv banx deix miev orqc. Mv zungh ninh faix deix, ninh nyei biouv, la'haux biouv ninh faix deix. Buatc ninh mv nangc hlo. Gan janx biouv daaih mv nangc hlo. Hnangv baeqc zungh nor se hlo nyei oc. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic mangc ih hnyangx. Naaiv yie mv maaih ziangh hoc ziux. Ih hnyangx daaih bietv la'haux haic, yie zungv mv maaih ziangh hoc daaih. Janx caux dapv zengv, dapv zengv ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv la'haux. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Aengx gorngv taux haaix dauh qiemx zuqc nongc oix longc, oix nongc naaiv la'haux nyei nor, meih mbuo gunv heuc yie. Aengx caux zengv, gorngv taux mbuo oix zoux, meih mbuo oix lorz daaih maaic nyei nor, meih mbuo gunv heuc yie. Yie maaih bun meih mbuo oc. Gorngv se zungv jaiz haic oc, mv diuh aac. Mv norm la'haux ih hnyangx aac, weic zuqc mv maaih camv daaih. Hnangv nor deix hnangv oc, laengz zingh. Bye.